Nggih, kita widi pemasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ingkang kula hormati sesepuh bini sepuh Bapak Ibu jamaah pengaosan Masjid Raudhatul Jannah, ingkang mugi-mugi tansah pinaringan rahmat sahidahipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita saged lajengaken pengaosan rutin malam Jumat. Ing dalu punika malam Jumat wage nggih Pak nggih. Berarti kita insyaallah badhe bahas inggih menika tafsir. Lan kala wingi sampun kita bahas tafsir surat Al-Maun. Ingkang maringi ilmu dumateng kita sami ingkang jelasaken bilih tiang ingkang mendustakan agama, mendustakan hari pembalasan, inggih menika tiang ingkang menghardik anak yatim dan tidak menganjurkan untuk memberi makan fakir miskin. Menika nedahaken bilih tiyang menika menawi boten percaya kalian akhirat, boten beriman wontenipun surga lan neraka, biasanipun bertindak sewenang-wenang. Bahkan anak yatim pun didolimi. Bahkan anak yatim menapa didolimi, dimanfaatkan hartanipun. Semanten ugi tiyang ingkang boten beriman kalian hari akhir menika boten gadhahi perasaan welas asih kalian fakir miskin. Padahal ngendikanipun Kanjeng Nabi, la yu'min, tidak beriman seseorang yang bisa tidur nyenyak di malam harinya selama dan pada saat itu pula tetangganya kelaparan, merasakan kelaparan. Tidak beriman seseorang yang bisa tidur nyenyak di malam hari sementara tetangganya kelaparan. Demikian pula surat Al-Maun mengingatkan kita semua akan pentingnya ikhlas dalam sholat. Karena ternyata ada orang yang sholat namun celaka, sholat ning binasa. Bapak Ibu, sinten menika tiyang ingkang sholat ananging berbuat riya. Sholat ning tujuanipun karana tiyang sanes kepingin dilem dipuji. Semanten ugi tiyang salat ingkang binasa menika ingkang cilaka, ingkang boten memperhatosaken wekdal-wekdalipun sehingga sering telat anggenipun salat. Remen anggenipun ngundur-ngundur waktu salat. Kados dene tiyang munafik niku biasanipun duduk menunggu sampai matahari mau tenggelam baru mau salat asar. Nek pun wekdalipun nggih tinggal sekedap malih telas nggih biasanipun salatipun khusyuk mboten, Pak.
mboten khusyuk. Salatipun cepet sangat. Sehingga kita sami berusaha ampun ngantos dados tiyang ingkang salat ning tiyang menika lalai dari salatnya. Yaitu orang yang berbuat riya dan mencegah tidak mau menolong dengan barang yang berguna. Para ulama ahli tafsir menjelaskan tidak mau meminjamkan barang yang berguna. Padahal nek disilih nggih mboten kelong. Ning mboten purun nyilehi, dipun silehi perabotan rumah tangga napa sanesipun nggih, ember ning mboten purun napa meminjamkan. Ing dalu punika badhe kita lajengaken tafsir surat Al-Quraisy. Tafsir surat Al-Quraisy ingkang njelasaken tentunipun naminipun kemawon tafsir Al-Quraisy tentunipun njelasaken tentang suku Quraisy. Nggih. Kados biasanipun nggih saderengipun kita bahas sumangga kita waos rumiyin surat Al-Quraisy ayat setunggal ngantos ayat sekawan. Tahu sesarengan insyaallah niki sedanten Bapak Ibu ingkang rawuh pun hafal nggih. Ya margi nggih sekawan ayat niku nggih alhamdulillah pendek. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraisy ilafihim rihlatash shita'i was-shayf. Nggih. Falyabudu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Nggih, alhamdulillah. Surat Al-Quraisy ayat setunggal ngantos ayat sekawan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, li'ilafi Quraisy. Li'ilafi Quraisy ingkang artosipun karena kebiasaan orang-orang Quraisy. Li menika karena, ilaf menika kebiasaan Quraisy nggih, suku Quraisy. Napa Pak kebiasaanipun? Ilafihim rihlatash shita'i was-shayf. Yaitu kebiasaan mereka berpergian pada musim dingin dan musim
panas. Insyaallah mangke kita bahas maksudipun. Falyabudu rabb hadzal bait, maka hendaklah mereka menyembah Tuhan pemilik rumah ini, pemilik Ka'bah. Ini mereka Allah Subhanahu wa taala. Alladzi at'amahum min ju', yang telah memberi makan kepada mereka untuk menghilangkan lapar. Wa amanahum min khauf, dan mengamankan mereka dari ketakutan, memberikan rasa aman dari ketakutan. Niku kirang langkung terjemahanipun. Kita bahas ayat per ayat nih. Ingkang sepindah Bapak Ibu, Allah berfirman li'ilafi Quraisy, karena kebiasaan suku Quraisy. Ayat ingkang sepindah menika njelasaken Bapak Ibu kebiasaan suku Quraisy. Mereka nedahaken pilih setiap suku, setiap golongan nggih niku nggadahi kebiasaan-kebiasaan kiambak. Kita sami nggih dados tiyang Jawi menika nggih nggadahi kebiasaan. Nggih. Napa kebiasaanipun? Kebiasaanipun inggih menika berpergian pada waktu musim dingin dan musim panas. Enten Indonesia niki enten musim dingin, musim panas mboten, Pak? Mboten wonten nggih? Entenipun kemarau lan penghujan. Amargi musim panas niku nggih nek menawi panas nggih panas sanget. Nggih. Daerah ingkang napa, Pak? Enten musim panas niku biasanipun nggih jam 12 niku mboten wonten medal terus dengan keadaan terbuka. Sehingga daerah-daerah musim panas menika biasanipun griyanipun wonten napa? AC-nipun. Semanten ugi asyita musim dingin. Musim dingin nggih ngaten nggih. Biasanipun enten pemanas ruangan, Pak. Batu bara menika saged nggih napa pemanas ruangan. Musim dingin niku biasanipun turun napa, Pak? Turun salju. Iki Bapak Ibu remen mboten tinggal di negara yang 4 musim. Enten musim panas, musim dinginipun remen mboten, Pak? Napa pilih Indonesia ingkang tropis, ingkang namun kemarau kali penghujan? Wayahe napa Pak ketiga rendeng mawon. Kita bersyukur sangat Bapak Ibu, nggih. Kita tinggal di negara tropis yang hanya ada 2 musim, napa? Kemarau lan penghujan. Kita mboten saged bayangaken nek menawi mangke musim panas nggih panas sangat. Semanten ugi menawi musim dingin nggih dingin sangat. Ning terkadang nek tiyang niku derek ngraosaken biasanipun kepengin nggih. Nggih. Kapan udan salju malah ngoten nggih. Kapan udan salju? Mungkin nek udan salju bingung mboten? Bingung nggih. Kademen. Saged membeku nggih Pak nggih. Nah niki kebiasaan suku Quraisy berpergian pada musim dingin dan musim panas. Berpergian dalam rangka apa? Para ulama ahli tafsir menjelaskan berpergian dalam rangka berdagang. Masya Allah. Napa Pak? Berdagang. Dalam rangka berdagang. Nah, perdaganganipun teng pundi? Nggih.
Para ulama ahli tafsir menjelaskan kalau pada musim dingin orang suku Quraisy menika pergi ke Yaman. Musim dingin ke Yaman, kalau musim panas niku ke Syam. Syam niku nggih Palestina termasuk Syam. Syam niku enten sekawan negara, Pak. Syam niku nggih Palestina masuk Syam. Lajeng napa? Suriah nggih masuk Syam. Palestina nggih mlebet Syam. Napa malih? Yordania nggih leres menika mlebet Syam. Niku termasuk Syam menika daerah yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau musim dingin ke Yaman, kalau musim panas ke Syam, padahal itu saking pundi Pak? Saking Mekah, saking Arab Saudi. Naik kendaraan apa? Nggih melampah, nggih onta, dereng enten pesawat, dereng wonten kendaraan mobil. Nah, perjalanan menika di dalam rangka berusaha berdagang mencari nafkah. Karena pada waktu itu orang-orang Mekah, suku Quraisy, kebanyakan mata pencahariannya adalah berdagang. Benten menawi suku Ansor nggih Madinah niku kathah ingkang dados petani kurma. Faedahipun apa Bapak Ibu? Nggih. Ternyata kota Mekah menika diapit dua negara yang menjadi pusat perdagangan. Syam di sebelah utara, Yaman di sebelah selatan. Yang menika napa Bapak Ibu? Negara Syam menika termasuk Suriah, merupakan pintu perniagaan menuju ke arah Laut Tengah, dan negeri-negeri sebelah barat Yaman membuka jalan perdagangan ke negeri-negeri ke timur sampai ke Hindia, sampai ke Tiongkok. Napa faedahipun saking ayat pertama menika Bapak Ibu? Faedahipun jalan untuk mendapatkan rizki niku kathah sanget Bapak Ibu. Kita kedah yakin bahwa jalan untuk membuka rizki, jalan mendapatkan rizki niku kathah sanget. Salah satu galipun apa Pak? Dagang. Bisnis dagang, jualan. Terus apa? Mendapatkan rezeki kathah enten ingkang pedagang, enten ingkang petani, nelayan, napa malih Pak? Guru, PNS, dokter, pegawai kantor, wirausaha, bisnis. Pekerjaan yang paling baik napa, Pak? Pekerjaan ingkang paling sae napa? Dagang, Masya Allah. Ini godhaanipun kathah nggih. Nabi berdagang membantu sinten? Siti Khadijah nggih garwanipun. Nah, ternyata memang nggih Allah menika nggih membukakan pintu rezeki yang besar dalam awak berdagang. Sehingga napa? Pegawai PNS kantoran niku kadang nggih penghasilanipun kalah kalian apa? Pedagang. Terus mboten, Pak? Sehingga napa? Bapak Ibu ingkang dipurmati Allah Subhanahu wa taala, di antara kunci rizki adalah berdagang. Sehingga di sana ada sebuah hadis, meskipun hadisnya ada kelemahan, enten kita mungkin pernah mireng hadis tis'atu a'syari rizki fit tijarah.
9 dari 10 pintu rizki, 9 dari 10 pintu rizki adalah dalam perdagangan. Meskipun hadis niki napa Pak? Dhaif, ning realitanipun nggih napa? Kita mangertosi nggih memang kathah pintu-pintu rizki menika terbuka karena berdagang. Sehingga kita sami Bapak Ibu mboten kenging napa? Mboten kenging malu berdagang. Pun dados pegawai PNS kok ijik dagang apa isih kurang ngoten nggih. Mboten. Kita dagang napa kemawon monggo angsal niku sae, sing penting daganganipun halal, halalan thayyiban nggih Pak nggih. Napa malih ibu-ibu nggih? Sapunika enten apa Bu? Enten HP Ibu nggih. Saged napa? Saged berdagang online. Niku dipun manfaataken, Masya Allah. Dagang online niku napa? Ibu rumah tangga kemawon nggih saged. Terkadang ibu rumah tangga menika penghasilanipun ing dagangan online saged istilahipun ngalahaken nggih segarwanipun ingkang kantoran nggih, paribasanipun makaten. Sehingga Bapak Ibu pintu rezeki menika luas. Pintu rezeki menika luas. Sehingga menawi kita renungaken pekerjaan apa kemawon niku sae. Ingkang terpenting halal. Pekerjaan apapun itu baik, yang penting halal dan yang penting adalah hasil jerih payah sendiri. Hasil keringat sendiri, bukan minta-minta. Kecuali kalau kerjanya mengemis, gitu ya Pak Nggih. Enten mboten pekerjaan mengemis. Kadang nggih gajinipun pengemis ngalahaken PNS nggih Pak nggih. Kan enten ingkang janjane sugih nggih griyanipun nggih pun apik pun sae nggih. Ning napa? Nalikanipun dinasipun nggih napa? Ngemis niku wau. Pura-pura pakai pakaian ingkang compang-camping. Bahkan terkadang niku napa gendong bayi, Pak. Terkadang sengaja pengemis itu gendong bayi supaya kelihatan kasihan. Sing miris niku napa, Pak? Bayakipun disuntik. Suntik napa? Obat tidur sehingga nggih napa? Mboten rewel nggih. Napa tilem terus ngantos sonten. Bahkan enten ingkang parah niku baby sister nggih. Baby sister kan biasanya pun nggih niku mau ngomong bayek nggih. Niku biasanya pun apa, Pak? Enten ingkang disuntik obat tidur. Mungkin apa? Pun nyantai nggih, akhiripun main HP-an. Ketah ngatos-ngatos. Sehingga apa? Atyabul kasbi a'malur rajuli biyadihi wa kullu bai'in mabrur. Sebaik-baik pekerjaan adalah pekerjaan seseorang dengan tangannya, hasil jeripayah sendiri, dan setiap jual beli yang mabrur. Sehingga Bapak Ibu berdagang, jualan mereka termasuk pekerjaan ingkang penuh berkah. Pekerjaan ingkang penuh berkah. Kados ini ngendikanipun Kanjeng Nabi kalau nggih, setiap jual beli yang mabrur, yang diberkahi. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Bahkan pedagang itu mendapatkan doa dari Kanjeng Nabi, Pak. Nabi berdoa, rahimallahu rajulan samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza qtada. Iki hadis ingkang luar biasa nggih.
Rahimallah, semoga Allah merahmati seseorang yang bersikap mudah kalau menjual dan mudah ketika membeli dan mudah ketika menagih hutang. Rahimallah rajulan samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza iqtada. Semoga Allah merahmati seseorang yang bersikap mudah ketika menjual, ketika membeli dan ketika menagih hutang. Maksudipun bersikap mudah niku napa, Pak? Nggih nek menawi jual beli niku mboten mempersulit. Nggih, dipermudah saja tidak mempersulit. Ketika menjual, ketika membeli, nggih mboten istilahipun mboten bundet-bundet ngoten nggih. Nah, tidak mempersulit, dipermudah dalam menjual, membeli dan menagih haknya, menagih hutang. Yang terpenting Bapak Ibu, ketika berdagang biar barokah bagaimana? Nggih belajar fikih baik, fikih buyuk. Niki berdagang niku enten fikihipun lho. Mboten namung fikih ibadah kemawon nggih. Penting sangat tiyang menika belajar fikih muamalah. Terutama fikih muamalah jual beli. Supados mangke jual belinipun bisnisipun boten nerjang laranganipun Allah. Itu penting sangat belajar fikih jual beli. Jangan sampai ternyata nanti menurut fikih ini nggak boleh. Apalagi sekarang ada jual beli online. Niku enten hukum-hukum fikihipun Pak Bu. Sakniki kan kathah napa ingkang main share dijual napa? Dijual barang ini, dijual barang itu, padahal dia nggak punya barang tersebut. Dia juga bukan reseller, dia juga bukan istilahnya apa? Bukan reseller, bukan wakilnya. Padahal Nabi telah melarang la tabik malaisa indak. Jangan kamu menjual barang yang tidak kamu miliki. Terkadang sekarang kan apa Pak Bu? Bisnis online kan cuma sekedar enten barang internet saya nggih, lajeng napa? Di-share ngoten nggih. Ternyata niku wonten rambu-rambunipun. Bagaimana biar bisa ikut nge-share? Saged wakil, kita sebagai wakil yang punya barang utawi sebagai napa Pak? Reseller ingkang kerjasama, nggih. Atau sebagian apa? Ini mau kerjasama, kerjasama dari pihak yang punya barang. Ternyata mereka kata sangat permasalahan fikih ingkang wonten kaitanipun kalian jual beli online. Kados ini Bapak Ibu, bagaimana hukum jual beli emas secara online? Nah ini kan hukumipun, apa hukumnya? Nah menika kedah dipun pelajari fikih jual beli supaya jual belinya sesuai dengan syariat. Kalau jual belinya sesuai dengan syariat, maka akan Allah berkahi, maka Allah akan berkahi. Inilah Bapak Ibu ingkang dihormati Allah Subhanahu wa taala. Umar bin Khattab pernah mengatakan, la yattajir fi suqina illa man faqiha aklar riba. Janganlah seseorang berdagang di pasar kami sampai dia benar-benar paham, betul-betul paham tentang seluk-beluk riba. Ini supados mboten terjerumus ke dalam praktek riba. Niku apa nasihat dari Umar bin Khattab, jangan ikut berdagang di pasar kami
sampai benar-benar paham tentang seluk-beluk riba, macam-macam riba, mana yang termasuk riba. Sehingga apa? Enten istilahipun fikih al-buyu' utawi fikih jual beli. Menika saged apa Bapak Ibu saged kita pelajari nggih amargi jual beli niku penting sangat di setiap saat kita niki melakukan praktek utawi transaksi jual beli. Nggih, supados tidak terjatuh ke dalam larangan. Ingkang terpenting Bapak Ibu berdagang, ingkang terpenting menika amanah lan jujur. Nggih. Kendikanipun Abdullah bin Umar pernah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, niki keutamaanipun pedagang yang jujur dan amanah. At-tajirul aminu as-saduq, pedagang yang amanah dipercaya, as-saduq yang jujur. Ya, pedagang jujur niku napa, Pak? Nggih ngendika apa eneke nggih. Apa eneke niku dipun ngendika barang nggih, barang niki enten cacatipun nggih dipun ngendikaaken. Menawi sate pelem nek kecut nggih napa Pak ngendika kecut, mboten dipun tutup-tutupi iki manis Mas. Ajeng ngendika Mas nek ngomong kecut apa payu lha ngoten nggih napa pajen nek. Ngaten ya Pak nggih, dados jual beli itu enggak boleh menutupi cacat suatu barang, aib suatu barang. Contohipun HP nipun pun ngedrop ning apa mboten dipun ngendikaaken. Nah niku wonten kenging. Mas niki HP pun ngedrop, sering ngedrop. Terus ampun ngantos mungkin pembeli niku kecewa karena ada aibnya, ada cacatnya pada barang yang tidak dikabarkan terlebih dahulu. Pedagang yang amanah, yang jujur, al-muslimu ma'asyuhada wa fi riwayatin ma'an nabiyyin as-siddiqin wasyuhada yaumal qiyamah. Pedagang muslim yang jujur, yang amanah, dipercaya akan dikumpulkan bersama para nabi, orang-orang siddiq, orang-orang yang mati syahid pada hari kiamat. Masya Allah ya. Iku keutamaanipun pedagang yang jujur. Sehingga Bapak Ibu nek mboten ngatos-ngatos mangke mlebet napa? At-tujaru fujar. Setelah apa napa? Pedagang itu banyak kalau nggak bertakwa nanti akan banyak melakukan dosa. Amargi napa? Banyak pedagang hanya karena ingin memetik keuntungan dalam berdagangnya, banyak pedagang yang berdusta, berbohong ketika berjualan. Terkadang menghalalkan berbagai cara agar Bapak dagangannya laku. Bahkan Bapak Ibu nggih, saingan dagang niku bahkan terkadang Bapak dadosaken tiyang niku menghalalkan segala cara, bahkan pakai jasa dukun, sihir. Kan kita pun sering mireng ya Pak nggih cerita nggih, saingan sirian nggih Pak nggih. Contohipun dagang, terus kita nggih tumut dagang, akhiripun apa? Kok melu-melu dagang ngeten to Mas? Pun kula riyin kok dengan tumut-tumut nggih, akhiripun main dukun. Nggih. Nyuwun pertolongan Mbah Dukun supados daganganipun si A boten laris, boten pajeng. Nggih. Sehingga apa? Persaingan yang tidak sehat. Karena main dukun, main dukun.
Sehingga terkadang nggih kita mirengaken, terkadang nggih dipun nek laris disukan iki paling apa? Pados pesugihan ngoten nggih. Sing laris nggih disukan ini enten pesugihanipun pocongan nggih. Bahkan teng daerah kula ngoten enten Pak, ingkang mie ayam ingkang laris niku diisukan napa? Pesugihanipun buta ijo terusipun. Buta ijo. Terusipun enten apa? Enten lari, enten tiyang ingkang beta larinipun nggih, beta putranipun niku kok nangis terus. Tumbasnya kok nangis terus. Terusipun apa? Melihat buta ijo niku wau nggih. Wallahu a'lam. Niku kan ngaten nggih, terkadang nggih ngaten Pak. Menghalalkan segala cara, kadang difitnah, kadang nggih napa? Diisukan ingkang boten nggih boten sae. Sehingga Bapak Ibu, Kanjeng Nabi SAW ngendika, fa in shadaqa wa bayyana burika lahu ma fi baitihima. Jika pedagang dan pembeli jujur, sedekah niku jujur. Pedagang jujur, pembeli jujur mengatakan apa adanya. Wa bayyana, dan menjelaskan apa adanya, ada kekurangannya dijelaskan. Jadi kalau pedagang dan pembeli jujur menjelaskan apa adanya, burikalahu ma fi baihima, maka akan diberkahi jual belinya. Ingkang penjual ing barokah, pembeli nggih pingantos berkah. Wa in kadzaba wa katama, tapi kalau penjual dan pembeli itu berdusta, berbohong, kadzaba wa katama, dan apa Pak? Menyembunyikan aib, menyembunyikan kekurangan barang, cacat, muhiqat barakatu bai'ihima, maka akan dihapus barokah jual belinya. Boten barokah nggih, ingkang boten jujur niku hasilipun boten barokah, badhe cepet telas nggih. Telas napa hasilipun utawi keuntunganipun. Bapak Ibu ingkang dihormati Allah Subhanahu wa taala. Iki nggih napa? Keutamanipun berdagang. Terus berdagang termasuk kunci rizki yang besar. Sehingga Bapak Ibu monggo kita manfaataken. Manfaataken apa? Berdagang menika. Karena pintu rizki yang besar. Nabi niku berdagang nian. Kenake tiyang ingkang dagang niku napa, Pak? Boten terikat. Leres mboten nggih? Ajeng leren, ajeng libur saged nggih Pak nggih. Benten nek menawi dados pegawe nggih. Pegawe niku nggih terikat nggih, kedah terikat nggih ajeng libur nggih napa Pak, kedah izin nggih. Kedah izin nek pedagang niku nggih sak ini istilahipun nggih sesuai keinginannya, ajeng libur ya libur, ajeng dagang ya dagang, masya Allah. Nah ini yang terpenting sedangkan pekerjaan ibu saya, yang penting jujur lan halal. Bahayanya pun Bapak Ibu, bahayanya pun bekerja tidak jujur, maka hasilnya bisa haram. Kalau rezekinya haram, mangke dadosaken doanipun boten dipun kabulaken. Terus bisa jadi seseorang itu doanya enggak banyak yang enggak dikabulkan oleh Allah, bisa jadi makanannya masih haram, minumannya masih haram, atau pakaiannya masih haram. Bahkan hasil yang haram dari berdagang yang tidak jujur, makan makanan yang haram, niku
niku dadosaken napa daging yang tumbuh dari barang yang haram maka akan diancam masuk neraka, dibakar di neraka. Nggih. Terus napa nek mboten jujur niku mboten barokah. Sehingga napa? Tidak tahu kemana habisnya. Enten tiyang niku Pak, gajinipun sebulan 30 juta. Ning taksih kirang. Enten betul Pak? Enten telasipun teng pundi mboten ngertos nggih. Gaji sebulan 50 juta. Enten ingkang taksih kirang. Nggih. Benten ingkang apa? Paribasanipun sebulan 2 juta, 3 juta ning Masya Allah napa? Saged nyekapi kebetahan, bahkan saged infak. Niku nedahaken apa Pak, Bu? Barokah. Rizkinipun apa? Barokah, senadyan sederhana ning saged nyekapi kebetahan, bahkan saged berinfak. Iki Bapak Ibu, akhir zaman menika napa? Tiyang niku terkadang tidak memperhatikan halal haramnya. Kan ngoten nggih. Enten ingkang ngendika Pak, yang haram saja susah, apalagi yang halal saja susah nggih. Yang haram saja susah, apalagi yang halal. Kan ngoten nggih, maksudipun ngoten. Itu perkataan yang tidak benar nih. Sehingga menghalalkan segala cara, berbuat curang, berbohong, korupsi, mengurangi takaran, mengurangi timbangan, niku al-mutaffifin. Sasampunipun kita pun berusaha pekerjaan apa kemawon kita lampahi, sing penting jujur halal. Lan apa Pak? Hasilipun kita serahkan dumateng Allah. Allah ingkang kuasa bagi-bagi rizki. Sehingga yang penting pun berusaha jujur, halal, napa Pak? Bersyukur. Mensyukuri yang sedikit, mensyukuri yang sederhana. Bersyukur qanaah lan nrimo. Penalan terima. Amargi Bapak Ibu, orang yang termasuk orang yang lama hisapnya kan orang kaya. Dihisap lama Pak, karena dihisap dulu ini hartanya yang banyak ini dibelanjakan kemana saja, didapat dari mana dan dibelanjakan kemana. Kan Pak? Seseorang memperoleh harta akan ditanya dapatnya dari mana dan dibelanjakan kemana. Mereka yang dadosaken kenapa orang fakir miskin masuk surga dahulu? Karena nggak punya harta, sehingga apa yang dihisap? Beda dengan orang kaya yang hartanya melimpah akan dihisap dengan waktu yang lama, Pak. Ini ayat pertama. Li'ila fi Quraisy ilafihim rihlatash shita'i was-shayf. Pada musim dingin suku Quraisy melakukan perjalanan ke Yaman dan musim panas ke Syam, Suriah. Para ulama jelaskan kalau jalur perdagangan musim dingin itu dari Mekah, Taif, Asir, Sari adalah Yaman. Menawi jalur musim panas niku Mekah, Madinah, Damaskus, Mekah, Humain, Badar, Ma'an, Syirkil Urdun niku nggih jalur perdaganganipun. Bahkan Kanjeng Nabi menika napa Bapak Ibu? Yuswanipun 12 tahun niku pun derek berdagang ke Syam. Itu menunjukkan bagaimana kuatnya jiwa berdagang suku Quraisy.
falyabudu rabb hadzal bait. Iki ayat nomor 3 nggih. Falyabudu rabb hadzal bait. Allah mengingatkan kepada suku Quraisy, pada umat Islam pada umumnya agar bersyukur atas rizki yang diberikan. Berdagang dapat rizki, maka beribadahlah kepada Allah, Rabb pemilik Ka'bah. Sehingga Bapak Ibu, tiyang menika menawi menyadari Allah ingkang menciptakan, Allah ingkang sampun paring rezeki, Allah sampun paring kenikmatan napa kemawon ingkang melimpah, niku kedah dipun syukuri dengan cara sungguh-sungguh dalam beribadah. Beribadah kepada Allah, menghambakan diri. Karena tujuan utama kita diciptakan adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Falyabudu rabb hadzal bait. Dan sembahlah Rabb pemilik Ka'bah. Di sini Allah menyebut Allah Rabb Ka'bah. Niku nedahaken kemuliaan Ka'bah. Menjelaskan apa Pak? Kemuliaan Ka'bah. Karena disandarkan ya Rabb Ka'bah, ya menika rumah Allah, utawi Baitullah Ka'bah. Ayat yang terakhir, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf." Allah yang telah memberi makanan kepada mereka sehingga menghilangkan lapar. Allah yang memberikan rasa aman dari ketakutan. Ing ayat menika Allah ngemutaken nikmat ingkang ageng sanget. Inggih menika nikmat makanan lan nikmat aman. Nikmat makanan, nikmat napa Pak? Pangan, sehingga boten ngraosaken lapar. Kita alhamdulillah Bapak Ibu, kita gesang di zaman sapunika alhamdulillah boten kelaparan. Menawi kita mirengaken nggih cerita-cerita saking mbah-mbah zaman biyen Pak, niku napa? Larang pangan nggih Pak nggih. Bahkan napa ajeng dahar nasi nggih dereng wontenipun tiwul nggih. Bahkan lauk tenten telur niku nggih dipara pinten nggih Pak nggih dibagi kathah akhiripun dibagi-bagi sekedhik-sekedhik nggih. Napa nalikanipun zaman penjajahan nggih, zaman penjajahan Belanda, Jepang, larang pangan, larang sandang nggih. Kita saged mangertosi dos pundi penderitaanipun nggih, mbah-mbah zaman rumiyin. Kita niki Pak alhamdulillah gesang ing zaman sapunika boten ngraosaken kelaparan. Sedanten tiyang nek dahar nggih sehari 3 kali. Ya alhamdulillah beras nggih nek wonten ingkang dipun dahar nggih. Sing penting sehat nggih Pak nggih. Nek pun sehat niku nggih paribasanipun lawuhipun nggih, lawuh sambel korek kalih napa Pak? Kalih gerih napa niku pun seger. Nek penting sehat, seger waras niku nggih masyaallah nikmat ingkang ageng sanget.
Sehingga Syekh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di menjelaskan, nikmat rezeki makanan dan rasa aman adalah sebesar-besar nikmat duniawi yang harus disyukuri. Rezeki yang lapang dan keamanan. Kita mboten saged bayangaken menawi negara menika dalam keadaan konflik, dalam keadaan perang. Niku napa, Pak? Senadyan enten daharan, sehat, senajan kaya raya, ning menawi negara dalam kondisi konflik perang niku nggih mboten saged bahagia. Entenipun apa, Pak? Cemas terus. Mungkin nek ditembak pripun nggih, mungkin nek dibedil pripun nggih. Mboten saged kita bayangaken menawi napa negara menika dalam kondisi perang. Tentunipun apa? Ingkang wontenipun kecemasan, kekhawatiran. Saudara-saudara kita yang ada di Suriah, di Yaman, Palestina dalam kondisi konflik, peperangan. Kita bayangkan nembe pengawasan ngeten, Pak, enten pesawat napa pesawat Yahudi nembe patroli ya niku pripun, Pak? Mboten tenang nggih, kok pesawat Yahudi nggih ngebom nggih menjatuhkan bom pripun. Tentunipun mboten raosaken ketenangan. Sehingga alhamdulillah semoga kita jagi keamanan negari menika, kita jagi stabilitas keamanan nasional. Ampun ngantos istilahipun mengangkat senjata memberontak kepada pemimpin yang sah. Amargi apa Bapak Ibu yang menjadikan negara niku konflik tidak aman amargi napa? Terkadang entenipun apa Pak? Kudeta. Apa Pak? Kudeta nggih. Berusaha merebut kekuasaan dengan cara memberontak niku hukumipun haram. Nggih. Karena wajib mentaati pemimpin selama masih muslim. Meskipun pemimpin menika zalim, wajib taat meskipun pemimpin menika apa? Mendolimi rakyatnya, tapi kewajiban kita adalah bersabar. Karena kalau memberontak itu mau mudorotnya lebih besar. Kita saged mangertosi negara-negara enten Timur Tengah nika Pak. Ingkang napa kudeta, contonipun Libya. Libya niku semakin parah. Ketika napa Pak Gaddafi di kudeta niku sakniki kan semakin parah keadaannya. Sehingga suatu negara yang ada kudeta biasanya keadaannya tidak akan semakin baik, justru semakin parah. Bukti ini pun Suriah, bukti ini pun apa Libya, bukti ini pun apa Mesir. Amargi apa ini kau kudeta mereka tidak memperbaiki ini terkadang tidak dosakan niku boten aman. Kados dene apa Myanmar kan ngaten nggih. Myanmar niku napa pemerintahannya dikudeta oleh militer. Tapi kita sebagai orang muslim terkadang nggih remen nggih Myanmar kan napa Pak? Membantai kaum muslimin di Rohingya nggih. Nah, ini akibat mereka mendolimi kaum muslimin di Rohingya, sekarang mereka merasakan sendiri negaranya dalam konflik. Bahkan di sana internet ditutup apa? Diputus. Amargi apa Pak? Internet boten dipun putus itu kan biasanya pun saged menggerakkan apa Pak? Menggerakkan massa kan biasanya pun sekedar WA apa nggih. Nek menawi internet diputus nggih otomatis nggih untuk pergerakannya menggerakkan massa niku nggih butuh waktu yang lama.
Sehingga Bapak Ibu ingkang dipormati Allah Subhanahu wa taala iku nggih nikmat ingkang ageng sangat sehingga ngendikanipun Kanjeng Nabi pilih man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yaumihi faka'annama hisat lahu dunya. Barang siapa yang di pagi harinya dalam keadaan aman dalam rumahnya, mu'afan fi jasadihi, aman tur sehat seger waras, indahu qutu yaumihi, ada makanan yang dimakan pada hari itu, faka'annama hisat lahu dunya, maka seolah-olah telah dikumpulkan seluruh dunia untuknya, seolah-olah dia memiliki dunia seluruhnya. Apa Pak? Aman, sehat, ada yang dimakan. Itu Masya Allah, alhamdulillah. Semoga kita jagi nikmat menika kanthi bersyukur dumateng Allah ingkang intinipun niku faedah saking tafsir surat Al-Quraisy nggih. Kebiasaanipun suku Quraisy ingkang berdagang nggih. Monggo kita ingkang kersakaken saged memanfaatkan nggih sarana menika berdagang online apa berdagang secara langsung nggih. Enten ingkang berdagang musiman nggih Pak nggih. Contonipun Ramadan ngoten nggih. Ramadan niku biasanipun dodolan apa? Es nggih napa nggih takjil niku nggih masyaallah memanfaatkan peluang. Lan ingkang terakhir nggih mensyukuri nikmat menika kanthi beribadah dumateng Allah nggih. Amargi kanthi syukur menika Allah badhe nambah kenikmatan. Maka Bapak Ibu kita nyuwun dumateng Allah mugi-mugi dipun paringi rezeki ingkang barokah, dipun paringi kesehatan lan rasa aman sehingga saged tenang lan tentrem gesangipun wonten ngalam donya punika. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kita cekaken nggih fanas Allah taala al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina fa akhirul kalam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.